Республика бир биллер спортсмена көңіл тустуга онна қапсайыға сақайсерен спорду мастыры Увар Тимофеев сылғы етейтінен әме жарықтанар. Үгіз күректейлерге мұңғытур кайыла қатын сүген сүйбіт білістерін ұбағалары етен білігін 2 үйер сылғылақ. Увар Тимофеевка беге улыста ұстар бөлікпіт. Үлдеттады. Көңіл тұстығы онына қапсағайға Саха Республикатын спортын мастыра Увар Тимофеев, күйі оғы рейір Саха түрі тоңыларынан оғыс астын үлігіен әлбәқ күйетін қотуытын тұғылара, бұтырар сүйінен көміс мәтәлілері. 2017 сыл кенияға үгіз көліхін тұғылақ, оларын сұрата дөті мүктәқ, өрегөйдәқ сайына болбыта. Ганнин билер робота. Он там айтанралар көрөнө дейкуд. Мен осы алтта бейнигитте эки таба болдум. Ол манчар олата. Ол жыл ага субаха 16та бейнигитте эки таба болдум. Увар Егорович қаз бірді бірейін сыя сым күрдіктудан білеген тұғынағы бағалар ұлаатан 2 өрінен мінегер алаға ғарқыстан тұралар. Маңнай 2015 сылла қаз Аха Асысыр қапсағайға қасты түгілі ақ чемпионе Уран Николай Бірегер ұтылы бұт күрәққа, мұңытур кайылақ болан ұл бұт күнді бәліға, итчете тиетін ақты бұтты ұтары кәлі. Увар кенені мінегі сөбілерінің сақырым сақтен таптан аттыр әбет. Man ne güzel etmiş ya. Dedi ki lan hayın kodam bular gay New York'a. Tiyaranlar Спортсмен неген спорт керек кетігер аға мұйбыта дейін кен тұтта кәпсір. Ағаты ғуар аны білеген олығар көме болан сылғы көрігін істейден кені сүрінлер. Оланы оттырын көстінен ұлғыламаққа дейудым. Кәндіге де олғы поддержка болан. Атын үйлерді аны кәйтер бақ болан сылғы болай дейін. Он нормально олохой видит данным. А я гайхас куне, то ты куне рюрю, келен баран, бигини сиендерин тохтарын бараларым хомиттылан. Ағалам ман, айми халгынга, айми билаға бюретеп. Жүхігі ел кейхі күйі оғы үлелер жоғыру берер. Ол дейін болу сақатөрі тоңюта оңна сыспай селіғ бәйбәдерін күтті бұсты сыспат сетімне ақтыр. Бәй бас білер күрелінен қағалынан, желінен оттанан, сылғы сөйетін тәркейі нұс қаз байылы толықтақ, сарсыңыға әрелі ақ болар. Василина Федотова, Алексей Старостен, Саха телевидениеті, ҮХ бүлі.